Kirima singcha lahar patimung. Chompoknagar to Boloram kami lama hamya swnam thani o lama bonani bagwi pathor talangwi thang tongma jorao achomsa malkhungni brake fail wngwi malkhung lunga besero kwlaikha. Patimung thaiono samung tangnai khorokchalini langma chongkha. Bini mung wngkha Tinku Miya, kami wngkha West Bengal Murshidabad. Teibo samung tangnairok sako dukhu mankha hinwi koktwma. Phaidi chwng mangpilirok kisa nainai laiano. Ram Ram. Bo khulugwi bakhlai khe ta, bisna. Ha? Khulugwi bakhlai bla. Bo bakhlai khe, bakhlai khe, o bo hangai nar thangai thigla kumta. Thigla kumta. Bo hangai. 12টা নাগাদ খবর মান থাকে। খবর মানার পরে chwng ekta Sachindra Para line o ekta gari accident wngkha. Hwnkhe loge loge chwng spot o phai nukha je gari already lamani tolao kwlaijak. Tolao kaisa borok kwlai tong. Hwnkhe abono ulo tabuk JCB tubui abono uddar kha. Uddar kha pore nukha je bo already thwikha. Thwi thangkha. Chini je idea ta. Mung khe sai de man sir bini? Tinku Sheikh. Kolkata no, West Bengal o. Lamani labour ta. Lama khaimani? Lamani construction labour. Bono tam khaijaknai sir? Tabuk bono chwng hospital o pathangnai postmortem ni bagwi. O gari o khe sir bo saichung le tongmani na? Gari o borok chwng khnamani tong phai nuk phailiya, gari o kwtham tongma kok, ega kwnwi hwnkhe baharoi kuno dukhu mankha, sago dukhu mankha, borok hospital rokha hwnkhe borok first aid khai bong camp o khaikhe khobor mankha. Kintu borok bai tongma laiya. Bo khe sir driver da? Bo labour se. Labour. Driver mung khe kharjak. Driver ni mung khe saida mansa? Driver mung le saimanya. এটা আমাদের কাজ চলছে ওই বলরাম বাজার থেকে চম্পকনগর রুটটা। তো এদিকে গাড়ি মাল নিয়ে আসা যাওয়া করে রুজি। আজকে দুজন প্যাসেঞ্জার, এই দুজন লেবার নিয়ে ড্রাইভার আসছিল, হঠাৎ করে এখানে ব্রেক ফেল করে আর কি। যে এখন যে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, কেউ মরছে না কেউ? শুনতে পাচ্ছি একজনের নিচে আছে, এখন তোলা যাচ্ছে না। এর নাম কি কইতে পারেনি? টিঙ্কু, টিঙ্কু মিয়া। এটা বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি মুর্শিদাবাদ, পশ্চিমবঙ্গ। পশ্চিমবঙ্গ না? ঠিক আছে। আপনার নাম? আমার নাম প্রলয় ভৌমিক। এখানে মানে কাজের কি? আমি ম্যানেজার কোম্পানির। এই কোম্পানি। আপনার কোম্পানির নাম? JLP construction. ঠিক আছে।